Iawn, felly y gemau nesaf sy'n cael eu chwarae yn gemau 3 y gloch, the 3 o'clock games are next to be played. Ar cae rhif 1 on pitch number 1, Gwent Is Coed yn erbyn Gwenlliw. Cae rhif 2, pitch number 2, Lewis Pangham yn erbyn Afon Taf. Cae 4, pitch 4, Cwm Rhymni, Gelli Haf yn erbyn Bro Blaen. Cae 6, pitch number 6, Garth Olwg yn erbyn Llanishen. Cae 7, pitch 7, Stan Harry yn erbyn Ysgol y Dwyrain. Cae 8, pitch number 8, Cwm Brân yn erbyn Whitchurch. Cae 10, pitch 10, Hwlffordd yn erbyn Llanfair. Cae 11, pitch 11, Llanrhiwan yn erbyn Greenhill. Gemau nesaf i gychwyn am 3, with ga i ofyn i'r ysgolion plîs mynd i'r caeau yn barod i ddechrau. Three games will be starting at 3, so can I ask that all teams are on the pitches ready to start. Don't touch it! Don't touch it! Hey, fuck 10! Fuck 10! Hey, fuck 10! Cannot touch. Charlie! Charlie, Edric, spread! What is it? What's this? Oh! Just there, boys, just there. Go on, Andy. Go on. Go on, Rico. That's no one. Dwylo, dwylo, dwylo. Osian, Kev, Kev. Osian, go, Max, go. Go on. Llongyfarchiadau mawr iawn i ysgolion cynradd sydd wedi cystadlu heddiw. A very big well done and congratulations to all teams who have completed in the primary school competition today. Yn gystadleuaeth tag merched, yn yr ail safle yn second place, oedd gennym ni Whitchurch Primary School. Da iawn i'r tîm merched. Well done to the girls team at Whitchurch for coming second in the tag competition. Ac enillwyr gystadleuaeth heddiw, the winners of the girls tag competition, enillwyr gystadleuaeth tag merched oedd Ysgol Melin Gruffydd. Da iawn i pawb, i'r ferched i gyd oedd cystadlu yn y gystadleuaeth. Llongyfarchiadau mawr hefyd i'r dau dîm sydd wedi mynd i'r ffeinal cymysg taclo. Mae gennym ni Ysgol y Wern a Ysgol Whitchurch yn y ffeinal taclo ymlaen. Pob lwc i'r ddau dîm. Very well done to both teams who made it into the mixed tackling competition in the final. We've got Ysgol y Wern a Ysgol Whitchurch. Pob lwc i'r ddau dîm, da ni'n edrych ymlaen clywed y canlyniad. Lovely, Ellis! Lovely, Ellis! Lovely, Ellis! Yes! Hey, top and go, Harvey! Go, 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 go! Go, go! Nice one, He's a nice person, eh? Suey, you're the best friend. Hey, top and go! Top and go! Oh, Noah! Right back 10! Come on, Luke, get it through the last! Aha! Stretch, stretch. Wait, wait. Okay, Harvey, Novelty, come on! Turn and face! Come on, Charlie! It just looks like we got faster. Charlie, I know, it's just carried. Yeah, where's Charlie at? Could have been a bit faster. Charlie, Y gemau sydd fod yn cael eu chwarae rwan am 3 o'r gloch. The games that are on now for 3 o'clock. Please make sure we're listening to know which pitch we're on. Ar cae rhif 1, pitch number 1, Gwent East Coed yn erbyn Gwynllyw. Pitch number 1, Gwent East Coed yn erbyn Gwynllyw. Cae 2, pitch number 2, Lewis Pengam yn erbyn Afon Taf. Cae 4, pitch number 4, Cwmrymni Gwynllyw yn erbyn Bro Gwai. Cae 6, pitch number 6, Garth Olwg a Llanisien. Cae 7, pitch 7, Llanhari yn erbyn Dwyrain. Cae 8, pitch number 8, Cwmbran yn erbyn Whitchurch. Cae 10, pitch number 10, Hwlffordd yn erbyn Stanwell. Cae 11, pitch 11, Sant Ioan yn erbyn Greenhill. Please make your way over to those pitches immediately. Ga i ofyn i Ysgol Llanisien please mynd draw i cae 6, Llanisien School to pitch number 6. Hwlffordd. Boys, dewis rhywun i marcio. Osian, pwy ti'n marcio? Osian, pwy ti'n marcio? Go on, Max, there, go on. Go on, Osh, go on. Lan, boys, lan, lan, lan. Right, Okay, big scrum, boys. Wisgo dwylo. Osh, Rico, bêl ni. Osian, Osian yn bêl ni. Dilyn y road, right? Crouch. Line. Sit. Still. Stop pushing, guys. It's your half meter. Yes, boys! Lan, lan, lan. Johnny! Oh, well done! Dros y bêl. Nice shot! Go on, Ellie! Dros y bêl, boys. I love this, I love this. Sam Higginson ydi tîm. Sam. I love this, Rico. Good. Pen lan, Rico, pen lan. Head down, head down. Go, Reece, go, Reece. Eric, brilliant. Galwad ola i Ysgol Llanisien ddod i cae 6. This is the last call for Llanisien School to come to pitch 6. I did Tatra. Yeah. Max, yeah! You got Right, let's go, Max, then, let's go. Max, then, chwarae. Chwarae. Dwylo, dwylo, dwylo. Go, Rico. Go, Rico. Go, Rico. Yeah! Well done! Go, Rico. Go on. Yes! Go on. Come on, come! eisiau colli. So really ddim eisiau colli fe. The touch line's like that big and you lose it when you. Oh, but You don't have any. So please don't quiet. Heart attack. Oh no, look at him. These are so happy. Come on, boys! Switch on now! Switch on, boys! Tackle! Hold it. Go on, Gwen. Boys, three in the front, referee. Lose the kick up. Out of 10 metre bite. Lose the kick out. Offside at half Boys, in the quarter-final. Right, boys, then land. Lucky to the Right, 10 strike, boys. then land. Land, land, land. Land, boys, land. Oh, yes, he said that. Down, Emily. He scored and he goes to the So please. No, it's you 100% try and Do you want to get him so bad? So we're going into the next round anyway. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r dau dîm yn y gystadlu yn y gystadleuaeth cymysg cynradd heddiw. A very well done to both teams who competed in the final of the mixed tackling primary school competition today. Yn ail yn y gystadleuaeth, second in the competition, oedd gyda ni Ysgol Whitchurch. Da iawn chi, ac yn fuddugol heddiw, the winners today in the primary school mixed contact competition, mae gyda ni Ysgol y Wern. Da iawn i Ysgol y Wern, chwarae wych drwy gydol y dydd. Llongyfarchiadau iawn i chi. Go on, Emily. Go on, Emily. Tackle! Go, Sammy, go. Saki's so slow. I'm point, I'm point. Oh, sir, yeah. We've got next game. I don't go to Cardiff just to. Well, Alison a bit next. Referee, let them not off. Let them rise, because go Zaki to blame. Gemau. Excited, excited. Gemau nesau yn cael ei chwarae am 20 munud wedi 3. The next game is to be played at 20 past 3. Could the following schools please make their way to the pitches to play? Yr ysgolion canlynol, please, mynd i ffordd i'r caeau yn barod i chwarae. Felly, yn gystadleuaeth y cwpan, mae gennym ni ar cae 1, Basreg yn erbyn Plasmawr, pitch number 1, Basreg against Plasmawr. Cae 2, pitch number 2, Bro Morgannwg yn erbyn Dyffryn Aman. So pitch number 2, Bro Morgannwg, Dyffryn Aman. Cae 4, pitch number 4, Bryn Celynnog yn erbyn Cwm Tawe. Cae 6, pitch number 6, Gorllewin Mynwy yn erbyn y Strade. So that's West Monmouthshire against y Strade. Cae 7, pitch number 7, y Pant yn erbyn Ystalyfera. Cae 8, pitch number 8, Bryn Teg yn erbyn Llandeilo Ferwes. Cae 10, pitch 10, Grug Hywel yn erbyn Cyfarthfa. Cae 11, pitch 11, Cardinal Newman against Ffai. Please, newch chi wneud y ffordd i'r caeau yn barod i chwarae. Please make your way to the pitches to ready to play for 20 past 3. Diolch yn fawr. I never turn a tree. Oh, you just go wing. Oh, goodness. What's this? Oh my days. What's the score? It's 17. Come on, Charlie! Yes! Come on! Yes! Yes! Okay, gemau fydd yn cychwyn rwan, the games to start now. Cae 1, Bassaleg yn erbyn Plasmawr. Pitch number 1, Bassaleg against Plasmawr. Cae 2, pitch 2, Bro Morgannwg yn erbyn Dyffryn Aman. Cae 4,